tmura amek i sɣarayen, amxalef n tefsura fken tifri-nsent, tili tellim tiwwura i tussna banent, ma d nekkni s ineggura fell-aɣ ttwaɛiṣrent. Si ɛeqqayen lḥemmeẓ d wid ibawen, taqcict di lakul ikemmez leḥsab yessawen. Tarwa izehren tkerz ikumpyutiren, taqemmuct telliḍ tebrez leḥsab ifrawen. Internet iẓḍa aẓeṭṭa, am tissist ɣef umaḍal, aswel n lfeṭṭa, lbuṛa akked wuzzal, nekkni neqra d ṣṣuṭa, nḥetteb neqqar mazal. Amxalef n tmura amek i sɣarayen, amxalef n tefsura fken tifri-nsent, tili tellim tiwwura i tussna banent, ma d nekkni s ineggura fell-aɣ ttwaɛiṣrent. I tarwa-nneɣ nesselmed di Remḍan win wan, ines di berra yessikel tiwwura igenwan. Timura ur nḥesseb tarwa-nsent iswan, cerrgent igenni s lebɛad ssawḍent ar yitran. Di Baykunur d Kuru, neɣ di Cap Canaveral, ulac akukru, yal wa tussna yettazzal. Nekkni nzellu i nesɛedday deg uɣerbal. Amxalef n tmura amek i sɣarayen, amxalef n tefsura fken tifri-nsent, tili tellim tiwwura i tussna banent, ma d nekkni s ineggura fell-aɣ ttwaɛiṣrent. Lḥijab am uqiḍun lsant teqcicin, tid tekksen ar d ad tebḍun d acḥal d tiryacin. Izerfan da ttsuḍun nefsant tlelliwin, miḥyaf ttḍeggirent semden qeddren tulawin. Ulac ḥelm lusra neɣ deg uddel n famille, tameṭṭut teḍra, maca ttren di dinni, maca mi yessennaɣ ass yettaker-aci. Amxalef n tmura amek i sɣarayen, amxalef n tefsura fken tifri-nsent, tili tellim tiwwura i tussna banent, ma d nekkni s ineggura fell-aɣ ttwaɛiṣrent. Yiwwas nbeddel leḥkem ad tbeddel tikli, s yidles ad nettagem tudert nettmenni, s tussna ara nseggem abrid n tlelli, abrid yettcebbiḥen udem talwit d tayri. Lakul ara nebnu d win yettreṣṣin azalen, wid i ten-cennu, teɣzi n leqrun d izeglan, ur ǧǧin yiwen ass neknu s tdukli d isendan.